إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الفضيلة حضر سفر رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ولبيته وصحبه وقربته لرسول الله أجمعين. ثم إلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين خصوصا لرسول الشيخ محمد بن محمد الغزالي وإلى رسول الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى رسول الشيخ سلمان المدني وإلى رسول الشيخ حسن بن جرير وإلى روح سيد الشيخ عبد الصمد الباني وإلى روح جميع مشايخنا ومشايخهم أن الله الكريم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاته وعلومه ونفحاتهم بالدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي وآل النبي شأن لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. وكان يأكل مما يليه ويأكل بأصابعه الثلاث وربما استعان بالرابعة ولم يكن يأكل بأصبعين ويقول أن ذلك أكلة الشيطان. Artinya, dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam makan daripada makanan yang mengiringi akan hadapannya. Ya, maksudnya makan apa nang ada di hadapan. Kada menjangkau-jangkau nang jauh-jauh itu maksudnya. Munang takana di hadapan seorang nang pas lawan liar kada menjangkau tapi munang pina itu aja. Nyamannya aja yang di seberang sana tuh aja. Sini bang, sini mau kirim. Nah, ini kan kalau Nabi itu jar, napa ada aja, napa nang di hadapan seorang itu pang nang dimakan, nang mana nang jauh pada seorang. Nabi kada ambil nang kayak itu nah. Cuk. Kita kan sorong bang, ya. Sini aja. Dan adalah ia makan dengan 3 jarinya. Nah, 3. Munasi ngalibana lah. Atau terkadang ia menggunakan pula jarinya yang keempat atau 4 buting. Dan tiada ia makan dengan 2 jarinya. Jadi Nabi itu kada suah aja makan lawan 2 nih aja kada suah. Dan berkata ia bahwasanya yang demikian itu yakni memakan dengan 2 jari itu yaitu kelakuan syaitan dalam makan. Nah jadi Nabi itu 3. Nah, ya mungkin ya lauknya tuh nang roti-roti kayak itu nang baca cap-cap tuh nah orang Arab makanan tuh biasanya nih.
Pariswan kan makan makan Arab nah. Jadi nang apa ngarannya roti itu kawajib 3 jari. Ya munnya nyaman 4 pang. Anu kita kan nasi mau kada mau 5. 5 menang no. Nah itu lain pulang dan. Namun 2 kada. Kenapa ya lah makan 2 nih kada ya? Karena ujar sebagian menyebutakan 2 ini nih makanan orang sombong. Nah, jadinya apakah ada tahu juga punya syaitan 2. Jadi kita jangan 2, 3, 4 atau kayak kita 5. Nah, supaya nyaman ya lah. Mun 2 jangan jar. Nah, jadi karena syaitan makan pakai 2 jari. 2 jari syaitan tuh makannya. Nah, minimal kita jangan menuruti syaitan dulu yang lah. Walaupun kawah aja bang 2. Cuma jangan 2. Kawah 3 atau 4. Nah nyaman ya 5 tadi. Itu Nabi makan gitu lah. Waja'ahu Utsman bin Affan radhiyallahu anhu bi faluzajin. Fa'akala minhu wa qala ma haza ya Abdullah. Faqala bi abi anta wa ummi naj'alu samana wal asala fil burmati wa nadauha 'alan nar summa nuglihi summa na'khuzu mukhal hintati iza tuhinat panulkihi ala samni wal asali fil burmati summa nusawwituhu hatta yandaja fayati kama tara. Wa qala sallallahu alaihi wasallam inna hadza ta'ama tayyibun. Artinya dan mendatangkan oleh Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu akan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan paluzat. Paluzat ini jadi itu makanan bercampur santan-santan tuh nah. Ya jaka kita wahin itu jakanya tuh kulak. Nah, bercampur-campur ada dibuati durian enggak buati nyata nang kikicak ya lo bisa jual nang kayak itu tuh paluzat ngarannya. Maka memakan Nabi sallallahu alaihi wasallam daripadanya. Jadi mah disurungi paluzat tadi nang pokoknya makanan nang besantan, nang bercampur-campur Nabi makan. Mbak itu Nabi bertakun. Apa makanan ini ya Abdullah nih? Makanan apa ngarannya nih? Kena nyaman makan naik kena betakon berdudi ya lah apa nih makanan kena nyaman benar tadi. Jadi ujar Sayyidina Utsman menjawab demi bapakku engkau dan ibuku. Nah, orang Arab tuh baru bersumpah tuh demi abahku demi mamaku bukan hanya abah mamaku aja abahku mama pian juga nah mudah kayak itu. Nah, wallah demi Allah ya padahal kalau masalah makanan-makanan ini kalau kita kada biasa bersumpah-sumpah tuh. Wallah demi abah, demi mama. Tapi kalau orang Arab tuh biasa nang kayak itu sudah sumpah-sumpah nang menyebut ngaran kuitan tuh berarti bujur akun ini nah. Mun kada percaya bah mama abahku ketulahan nah mudah kayak itu tuh. Jadi orang-orang Arab tuh biasanya bersumpah-sumpah nang kayak itu kalau kita kada biasa. Lain adatnya lah. Adalah kami jadikan minyak dan madu di dalam periuk. Nah, kami buati minyak, madu campur dan kami taruh akan di atas api. Nah, itu dimasaki minyak lawan nang madu tadi. Kemudian kami mendidihkan akan dia, kami masak sampai mendidih. Kemudian maka kami ambil akan muh al-hintah, yakni tepung gandum yang sangat halus. Nah, ya mulai kikicak lah aja kita wahin itu. Entah luka ruang ya lah. Yang sangat halus buati kalau kita sini santan, kalau di situ tuh minyak lawan madu. Kalau ada orang berjual nior sanahan. Ini di Arab tuh ada lah pohon nior lah. Mentamban wah ini tapi ada jual lagi sudah. Nah, mbak itu nama apabila digiling maka kami jatuhkan akan ya pas saya tadi dah. Kalau karuang kikicak tadi deh. Kami jatuhkan akan di dalam minyak dan madu itu. Kemudian kami kacau-kacau kah? Diaduk-aduk ya lah. Hingga masak iya seperti yang engkau lihat ini. Nah, jadi apa nih jangan pindah nyaman banane? Ini anu kicak, kicak Arab ya Allah.
Cuma campurannya orang kuahnya minyak lawan madu. Nah, kalau kita ini santan buat durian pulang bah. Itu. Nah, jadi ini apa nih? Ini pang campurannya. Jadi Nabi apa? Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, inilah makanan yang baik. Nah, artinya Nabi menerima aja tuh nang makanan nyaman-nyaman tuh. Ya Allah kalau misalnya kadang pun ini apa nih pinanang campurannya macam kadang. Jadi bahkan Nabi merasai dahulu imbas sudah nyaman, ya kan sahabat nang maantar itu deh. Mungkin di rumah makanya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tuh kalau makanan sidin di rumah, sidin biasa aja. Makanan di rumah tuh ya seadanya, Bang. Kadang-kadang kurma aja, banyu aja ada. Tapi ada nyaman-nyaman. Tapi kalau barian nurang banyak aja juga. Nyaman juga. Ya kesarwanan tuh gitu lah, kambing ya kalau malam tadi sama nah ada nang videonya tuh siapa kan nang membuatnya macam-macam tuhan. Ya nah jadi kalau misalnya kada mau makan aja juga. Tapi kalau dibilang ke rumah Nabi, sahabat nih lah ada tamu datang nih atau orang jauh ya Rasul, anak orang bilang Nabi ini bingung kenapa dimakan-makan, kada dibisi. Paksa pengumuman di masjid. Aku je Nabi ada tamu datang tuh. Ada kanang siap menjamu. Wah pada butai. Napa di rumah Nabi ini banyu kurma. Tapi kalau barian nurang ada juga. Nah, kita kadang-kadang ya kayak itu Bang Jo. Artinya mau makan di rumah orang nyaman. Bakal rumah seorang nasi dingin aja juga. Nah seadanya aja. Nah itu jadi Nabi SAW artinya mau disurungi orang makanan nang pinanang nyaman tuh Nabi makan aja. Cuma kehidupan sidin di rumah seadanya aja itu nah. Sahabat nang maantari apalagi nang maantari siapa ya Sayyidina Utsman ini binantu Nabi nang termasuk sugih donatur tetap nah Nabi itu ya Sayyidina Utsman nih. Jadi wajar aja makanan tak nyaman pada Nabi Tuhan. Tapi diberi inna hadza ta'am thayyibun ya Nabi. Ini makanan nah nyaman bagus baik. Wa kana yaqulu khubza syairi ghairi manhulin wa kana yaqulul kisaa war birrutabi wa bil milhi wa kana ahabbal fawakihi ar-ratbati ilaihil bittihu wal inab wa kana yaqulul bittiha bil khubzi wa bisukar wa rubbama aqalahu birrutabi wa yasta'inu bil yadaini jami'an. Nah, supaya kita tahu tuh napa-napa makanan Nabi ini, kesukaan Nabi ini. Dan adalah Nabi SAW terkadang makan roti syair yang tiada diayak. Nah, bahari itu kan ada ayakan, ya ayakan itu aja termasuk bid'ah. Nang benyaman-nyaman untuk, namun bahari orang bantah ke jurang kan ada ayakannya. Jadi bahari ditutuk-tutuk deh. Nah, jadi antahnya nah bahari itu ya kayak itu Bang sudah ayakan itu di zaman tabiin adanya. Nah makanan di apa namanya di haru-haru di bawahnya diambil itu nang lembut jadinya ayakan tadi itu. Maka dalam kitab-kitab yang lain itu ayakannya termasuk bid'ah hasanah. Nah, kenapa ya? Karena maulah nyaman gitu nah. Dan kita boleh aja nyaman tuh boleh aja tuh. Rumah misalnya kendaraan apakah misalnya tuh. Yang penting niatnya. Yang penting niatnya ibadah ya kalau nah makanan Nabi roti syair yang tiada diayak dan adalah ia terkadang makan timun dengan rutab. Ya nah ini nih kita kadang-kadang melihat kalau nang makanan Arab tuh timun kurma cacapannya roti. Kita kada parut lapar masih mau disuruh orang nangka itu tuh. Kada belum makan lagi tuh selingannya aja mana nasinya aja. Suruh orang bakso mana nasi dingin yang lain. Lain makanan kita modalnya makanan gitu nasi itu. Tapi kalau orang Arab Nabi roti, timun, kurma, yam sudah. Dan terkadang makan timun bitih, makan semangka. Nah, timun bitihnya semangka dengan garam. Mau ada buaya kita parut nih. Nah, ini cocok nang nih mun pina semangka. Nah ini Nabi kesukaan Nabi gitu. Semangka tuh. Bahkan ada ijazah semangka makan semangkanya ada dahulu pernah ijazah makan semangka. Nah,
Cuma sumangka orang sana aja nang kayak apakah kayak kita di sini kan manis nah habang-habang tuh di negara banyak pas sumangka tuh. Ada haji ibad tuh banyak. Dan adalah yang terlebih kasih buah-buahan nang Nabi paling ketujuh buah-buahan yang basah kepadanya yaitu timun bitih ya semangka tadi dan anggur. Jadi Nabi itu dua buah-buahan yang disukai. Pertama semangka, yang kedua anggur. Ya anggur banyak aja di jalan tuh jalan tadi para rumah sakit itu banyak. 1,5 kilo dapat aja salawi kalau lah 20 menawar yang lah. Nah jadi ya mun kita makan anggur itu ingatakan sunnah. Nah, ingatakan ini makanan Nabi. Nah terlalu banyak ya nang betukan nanti tunjuknya. Kemudian semangka ya juga tuh. Nabi suka itu buah-buahan yang terlebih kasih, artinya Nabi paling ketujuh lah buah-buahan. Jadi kita makan itu tuh, oh ingat ini Rasul ketujuh makan ini. Nah 4 dia makan juga. Dan terkadang ia memakan timun bitih semangka tadi dengan roti. Nah, di kita kan roti itu kada biasa lawan semangkanya. Oh nasi adalah. Orang benyutih bang ya lah. Semangka, nasi, orang benyutih bang. Gigi habis tuh sudah itu tidak. Dan terkadang ia memakan bitih semangka tadi tuh dengan gula. Nah jadi ada nang ketujuh buyah, garam, ada nang pakai gula. Ini pun juga ingat Nabi juga. Pokoknya kita bila memakan nyaman-nyaman tuh buah-buahan tuh. Satu umat sebelum mengambil tuh, oh Nabi ketujuh makan gini, cacap ke garam, ya Nabi juga, cacap ke gula, ya juga tuh. Bila kita mengingatkan gawian Nabi, lalu itu hukumnya sunnah, berpahala. Dan terkadang ia memakan bitih dengan rutab, kurma lawan semangka. Dan menggunakan ia pada ketika itu dengan 2 tangannya sekalian. Ya mungkin nang bahasa kitanya nih, kurma ada, apa ngaranya, semangka ada 2 tangan diserungi orang biasanya. Nah, ambil gini aja, ambil 2 ambil 2 tangannya sekaliannya. Wa akala yauman ar-rutaba kana fi yaminihi. Nah ini kan wa kana yahfazun nawa fi yasarihi famarrat bihi syatun fa asyara ilaiha bin nawa faja'alat taqulu fi kafihil yusra wa huwa yaqulu bi yaminihi hatta faragawan sarapati syatu. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam pada suatu hari padahal ia memakan rutab kurma tadi yang ada pada tangan yang kanan. Nah makan. Dan adalah memeliharakan bijinya dengan tangan yang kiri. Nah makan kurma lalu ambil bijinya nih. Bijinya ambil. Kumpulakan. Kita makan pulang kurma. Nah bijinya ada lawan biji-bijinya kalau dimakan kurma tuh. Nah bijinya tadi dikumpulkan Nabi makan bapinano ya buang ada bijinya di tangan kiri dikumpulkan Nabi nih. Nah riwayat-riwayat nang kayak ini nah jadi dicatat juga. Jadi gawian Nabi itu mulai Nabi bangun guring sampai guring tuh ada aja itu namanya catat. Mulai Nabi jadi Nabi itulah itu jadi barataan jadi pedoman hidup kita. Nampak karena mana nang kau dituruti kita turuti juga. Walaupun nang kisah nang kayak ini nih lah. Begini nang kisah makan-makan itu dia apa hikmahnya. Nah mudahnya seakan-akan pokoknya gawian Nabi itu bila kita menuruti itu ibadah sudah. Sunnah hukumnya kita. Karena Nabi ini contoh nang disuruh oleh Allah Ta'ala kita menuruti. Walaupun nang ringan-ringan nang kayak ini nih. Makan kurma, kita buang. Ya kita bijinya. Atau kumpulakan sebelah kanan. Kenapa jadi jangan diendak pangas itu. Nabi suah kayak ini. Saya Nabi Hurairah itu aja kadang-kadang sih menerima tamu tuh kima baju pacol sebuting. Seharusnya kalau bila tamu datang itu tuh berapi. Jadi jurang apa maka bian jurang baju pian tuh kimanya kada dipasang seberataan. Aku suah Jabi Hurairah Nabi menerima tamu kimanya pacol juga sebuting. Jadi hal-hal nang kayak itu kan dituruti sahabat juga. Ada namanya menuruti. Pokoknya gaya apa aja nang diturun Nabi itu kita boleh menuruti asal nang boleh kita. Mun kawin jatahnya 4 aja pangan. Gak boleh banyak 9.
Dan nah kemudian jadi maksudnya memelihara itu mengikuti bijinya entah. Maka lalu dengannya seekor kambing, maka mengisyaratkan Nabi kepadanya dengan biji rutab yang di tangan kirinya tadi. Ada kambing lewat di hadapan. Maka jadi kambing itu memakan akan biji rutab itu. Nah ini terus buang. Dengan tangan Nabi yang kiri tadi. Jadi kambing memakan bijinya. Nah, kambing kita udah mau makan biji kurmanya. Maunya. Tapi kalau di sana tuh ya tadi mungkin makanannya nak itu bang sudah ngalih mencari rumput nak kayak di sini ya Allah. Biji kurma yang dimakannya juga. Dan adalah Nabi SAW itu makan rutab itu dengan tangannya yang kanan sehingga atau hingga selesai ia daripada memakan rutab itu. Dan selesai kambing itu memakan akan biji rutab yang pada tangan Nabi SAW yang kiri, lalu pergi berpaling kambing itu daripadanya. Nah, jadi luar biasa adalah Nabi itu biasa aja tuh, santai aja tuh di makanan kurma biasa-biasa aja. Ada munwa ini kan lagi bang kira-kira kambing lalu di situ tuh ya, ini lagi dahulu. Nah rumah Nabi itu biasa aja kambing lewat. Ya kita tahu ini ayam ke apakah salah jur mau umpani ayam, salah jur makan misalnya. Nah itu jadi selajur kita makan, ada pina memberi makan di kucing misalnya, bolehlah nangka itu aja. Pina Nabi bang suai sambil memberi makan di kambing, nah, santai artinya tuh. Nah, ada mesti harus di makanan tuh di ruangan khusus. Yuk makan ke tuh nah di kemeja makan ke anu. Cuma nama ada orang makan di rumah aja, nah santai sambil makan. Nah, makan pian kayak itu, Nabi suah makan kurma sambil makan di kambing. Nah, itu jadi modalnya tuh jadi dalil tuh kan ada kadang-kadang orang masalah Basidin dia sembarangan benar aja makan nang di anu jadi mana di rumah makan surangan di Jakarta wadahnya, istilah makan. Santai kada masalah itu Nabi itu. Nabi nang manusia nang paling mulia sih biasa aja. Masalah itu kada jadi nang anu lah, kada jadi nang mesti harus macam tuh ada. Habis kemudian wa kana rubbama akalal inaba khirtan yura ru'aluhu ala lihyatihi ka khirzil lu'lu'i wa huwal ma'ul ladzi yataqattaru minhu. Dan adalah Nabi SAW terkadang makan ia akan anggur khirtan. Apa anggur khirtan ini? Yakni padahal ia memegang pada tangkainya dengan tangannya. Sambil memutik, ya sambil memutik di pohonnya untuk makan. Bolehlah aja memutik buah sambil makan lah di pohon lah. Kayak kita kekanakan bahari sambil di atas pohon rambutan ya Allah, kada turun-turun. Kada turun sudah kanyang, baru turunan lagi sudah. Nah ini Nabi bisa sambil memutik sambil langsung memakan aja di anggur. Padahal kelihatan ru'alah itu air anggur itu di atas janggut Nabi SAW turun seperti mutiara. Ya bahasa Banjarnya lilihan sambil makan anggur nyaman benar. Jaka ada kita bisi kabun ya Allah. Cari tanah kena di mana kalau situ ada kebun anggur, ada 5 musim apa. Kena bila musimnya kita tulakan tuh. Nah sambil mutik. Nah mutik buahnya tadi itu sambil makan situ. Nah tisu-tisu Bang ya. Jangan bertisu, langan baju aja langsung itu. Nah. Benar kayak itu kan nyaman itu. Kalau misalnya kan ya kadang-kadang kalau orang sudah jadi mulia itulah biar jangan sembarangan makan. Jangan bawa kadelano dulu, ada wadahnya. Mun sekali-kali lah ya kalau kita sambil santai itu, makan. Itu Nabi pernah sampai kelihatan banyu anggur tuh guguran di janggut Nabi SAW, kelihatannya seperti mutiara aja. Nah titikan. Dan makna ru'alah itu yaitu air anggur yang bertitik daripadanya. Ya titikan lah sudah. Nah, jadi jangan untuk sambil makan di pohon lah, sambil memutik buahnya langsung. Nah, itu Nabi pernah nangka itu. Jadi padahal Nabi ini pemimpin luar biasa. Nah, cuma dalam kehidupan sidin itu kada mesti harus sesuai protokol kenegaraan gitu. Nah,
Jokowi ada makan di warung nang haji siapa kayak di Mama Adit situ. Ipian jangan makan sini kada boleh. Sekali-kali lah duduk situ misalnya. Nah itulah bunda kayak itu gambarannya tuh. Wa kana aksara ta'amihil ma'u wa tamru wa kana yajma'ul labana wa tamara wa yusammihima al-atyabaini. Adalah yang terlebih banyak makanan Nabi nih, apa nah makanan Nabi yang paling banyak ya tadi di rumah ada ini bang, kurma dan air. Ya di sini bisiru kurma banyu itu sudah. Kecuali ada orang mantari ya. Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Apa buka pang Siti Aisyah apa tuh? Ada orang mantari susu. Siapa nih sawad desa cirat mantari. Kada langsung diminum Nabi juga. Panggil aja Nabi. Itu nang di masjid itu nah. 70 sahabat Nabi ini bila ada nama makanan nyaman tuh ada makan bedu pun kita nah masya Allah lawas bener nih tambah dua aja kita makan udah habis. Nabi kagenangan lawan buan Abi Hurairah nang buan Ashabu Sufah nang guring di masjid gitu. Panggil Abu Hurairah ada aku beriin orang susu nasa secirat nih. Pada bubuhannya suruh kasinian. Aku jadi Abi Hurairah ini jagan mun cukup gesan berataan aku aja gan minum cukup tapi nang Nabi manyuruh dah panggil batu ini Abi Hurairah suruh buahnya minum berataan mah jabru 70 nah cuma minum jangan ampih jangan kecuali sampai kanyang kanyang sudah sudah hati masih hai wadahnya tuh hibak masih bagi sebelah pulang sampai 70 imba itu je Nabi Abu Hurairah ikam pulang minum aku minum je Abi Hurairah sampai wadah parutku kada muat lagi isyrab je Nabi isyrab minum terus sampai Abi Hurairah ini tahan lagi nah kenyang gak sudah kenyang sini je Nabi aku pulang minum habis langsung. Itu mukjizat Nabi mun kita mun soal sekampungan kayak itulah ada ilmunya nih masak sepanci aja kan cukup aja sudah banyak sahabat-sahabat bahari itu nang kayak itu tuh marah saya mukjizat Nabi itu ini Nabi kita ini bila disarwani pian lah bawa bertiga sekampungan tuh dibawai orang nggak ada laparannya tapi Nabi nama ngautakan cukup aja kita langsung aja pasar ulin dah kabur tuan rumah Mbah didatangin nang banyak orangnya dikira aku aja utusan masjid ini paling 5 sekalinya 2 sab nang datang 50 berarti nah muka ada siap-siap ya ini mau undang buan masjid ini bahaya juga tapi alhamdulillah tuh yang Allah kada kayak bahari itu kita nyaman aja dah ke rumahan toh ya sudah. Nah jadi makanan kesukaan Nabi itu yang banyak Nabi makan itulah kurma lawan banyu. Nah, nidang di rumah nih. Dan adalah terkadang ia mencampurkan air susu kambing dengan kurma dan menamai dia al-atyabaini yakni makanan yang baik keduanya itu. Ya, sekali-kali kurma lawan susu kambing campur. Wah ini Ustaz Rohan nih, ini susu kambing lawan kurma pun ya kurma tuh kekuatan tenaga Batman juga itu tahu lah. Hurrah. Susu kambing pulang. Ini Nabi makanan yang baik ya Nabi keduanya. Ada kurma telah susu kambing. Nabi bisa kayak itu. Cuman yang kebanyakannya banyu lawan kurma. Karena ada denang lain tadi. Namun kita banding-banding lah lawan kehidupan kita wah ini nih. Nyaman kita kan nyaman Nabi kah. Coba nyaman kita nih sudah. Luar biasa banyak bersyukur lagi banyak bersyukur ban lawan Tuhan tuh makanan kita di rumah tadinya banyulon lawan kurma aja lengkap aja kulkas lihat aja ibak di dalamnya tuh ada nang basi yang lah buang nah itu luar biasa tuh kita tuh wa kana ahabba ta'ami ilaihi allahmu wa yaqulu huwa yazidu pisam'i wa huwa sayyidu ta'am fid dunya wal akhirah. Walau sa'atu rabbi ayyut imanihi kulla yaumin la fa'ala. Ini Nabi inilah kehidupan sidin tadi banyu kurma. Cuma hati. Dan adalah makanan yang terlebih kasih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu daging. Nah,
Jadi artinya mun ada orang nang mun dasar ada kambingnya, dasar ada dagingnya, makan Nabi itu. Makan benar, daging itu makan benar. Dan bahkan itu napa nang terlebih kasih. Paling ketujuh Nabi kambing, bahkan sin berucap napa? Daging itu menambahi di dalam pendengaran. Kada mututulian bila makan daging terus nih. Jadi orang pina saliwang tuh makan daging aja ya lah. Hah? Apa aja? Apanya tadi aja? Ini kurang makan daging nih itu nih. Tapi kamu sigit nih mau nih masih makan kambing pulang ya nah. Ya misalnya lah. Jadi daging ini kan makan orang ini coba makan siapa ini? Dan yaitu penghulu segala makanan di dunia dan di dalam akhirat. Orang di dunia ini pasti kata makan daging. Punya kata-kata itu ada sabab waraya. Maaf, awal lagi seorang nanti tinggi darah aja. Nah, itu sabab wajib. Dia hendak aja makan juga ya kalau. Dan di dalam akhirat, di surga, di akhirat tuh. Nah, panang paling ketujuh makanan orang dalam surga daging. Ada kita nih daging masak ya juga, daging mantah ya juga. Daging gitu aja sudah. Segala makanan di dunia dan di dalam Sayyidul Ta'am. Sayyidul Ta'am itu penghulu makanan di dunia. Makanya biar kalau pengantinan tuh lah di kampung tuh. Amun larang jujuran. Pas makanannya ayam. Jurang. Sapi. Nah itu aja sudah. Bila orang terus sampai 20-30 juta ke pengantinan. Itu nyata sapi sudah. Daging bang dah. Kadang kalau ada daging, orang kenapa ya? Karena itu makanan orang hebat itu, makanan bubuhan pembesar itu daging itu. Dari kami itu suasarwanan ke mana orang bikin Danau Panggang, belum berumbungan tulakan. Orang ini sugih aja pengantinannya, sekalinya iwak karing batanak. Jadi jauh orang situ, iwak karing ini makanan tiap hari sudah. Pengantinan gitu pulang makanannya. Lain kayak kita nang di Banjar ya kalau mau itu paling laris sudah. Loring batanak kalah daging. Tapi kalau orang di kampung, orang kampung datang ke Banjar sekalinya disurungi tarong bebenam. Lawan mandai, kenapa pian kada gencang kan ini makanan kesukaan orang aja. Jadi jurang kami tiap hari ini tahu lah sudah. Bisa dengan ini dah. Orang bila orang kampung itu tuh dibawa ke Wong Solo ke Kentucky yang lah mana. Ini dibawa ke warung Banjar situ. Ini tiwadak bat warung, nah ini cacapan nyaman ya. Jadi ini makan kita tiap hari dengan ini imbah bahuma makanan itu picik-picik salah bawa sekalinya. Nah jadi daging itu makanan dunia wal akhirah. Nah, jadi mudah-mudahan jadi bila kita makan daging itulah mudahan aku sampai ke akhirat makan daging terus berarti kita ke surga tuh berarti sampai ke surga tuh ya Allah. Jadi ngatakan makan daging itu mudah-mudahan sampai ke akhirat kayak itu aja ya. Semalam bebini itu orang nang berhubungan suami itu sedikit nikmat akhirat, nah, apalagi di akhiratnya makin lagi sudah. Bahkan ya Nabi walau sa'atu rabbi, dan jika aku pohonkan akan Tuhanku, seandainya boleh aku memohon lawan Tuhanku, boleh aku memintanya bahwa memberi makan akan daku daging pada tiap-tiap hari, niscaya memperbuat ia akan yang demikian itu. Jakanya aku boleh meminta, boleh minta aku anak daging, ya Nabi makan tiap hari. Jakanya teh aku minta tuh panglawan Tuhan tiap hari makan daging. Nah gini ada kolesterolnya nih penanya lah. Itu apa namanya juarang tuh juarang ini apakah juarang tuh daging tadi itu apa yang ditakuni rajin ini huaka apa dua pertanyaan apa tuh ini aja fakta kah nah mitos aja. Kalau kita mendengar Nabi lah kulla yaumin la fa'ala. Seandainya aku minta lawan Tuhanku tiap hari makan daging, ku gawe aja Nabi. Cuma aku udah minta. Kalau kita melihat nangka ini berarti ini mitos saja bang Sakoleh. Kalau Nabi hendak makan tiap hari makan daging, kayak kita nih kan, ada aja. Ya itu bang sudah. Iya mitos berarti inilah. Jadi bila ada orang menyurungi daging, Bismillah, nah makannya sudah.
Ya bedilah makan aja. Ya Nabi berniat aku jadi Nabi jakanya beliau minta aku tiap hari denger apa-apa. La fa'ala tuh kugawi itu. Cuma wadah meminta. Cuma dengan talarang bang ya Allah. Cuma ya paling kadang ada undangan tuh kita makan saya menyatakan Nabi bang makannya sudah Bismillah tuh husnuzan aja sudah. Yang tapi dipariksa garing pulang kena. Yang tapi banyak pikiran ya lah. Ada kan dipariksa pian balamak ni dedenya. Mun dipariksa paksa saya bertahannya lah kita tahu kena. Madengnya pengumuman lagi sudah innalillahi ya man. Mudahan panjang umur berdataan ya lah. Mudahan sehat berdataan itu ya. Kita yakin aja itulah yakin gitu nah. Ini Nabi kayak itu berucap tah. Wa kana yaqulu sarida bil lahmi wal qar'i. Dan dikit lagi. Dan adalah Nabi SAW terkadang memakan sarit dengan daging dan labu. Sarit ini ya makanan jenis makanan apa ngarannya nang ada dagingnya lawan labu. Jadi bahasa itunya labu nih ya waluh. Waluh inilah ada gangannya tapi bedaging. Nah itu Nabi ketujuh juga makan itu nah. Kena ada kisah waluh sini lah. Ya dan lain waluh nang diwaluhinya kita aja itu lain pulang itu. Wah diwaluhinya aja. Dan makna sarit itu yaitu roti yang dipecah-pecahkan kemudian maka dituang akan dia dengan air daging nah ya kan yang direbus. Ya makanan orang Arab aja pan nang kain ini nang roti-roti bercampur daging nang itu tuh. Habib Sumam tuh ya kalau nah Habib nang datang tuh. Mun kita apa nih ya? Kuahnya tuh nah kada bisa itu cacapannya yaitu pang sarit mudah kayak itu. Kemudian dibubuhkan daging itu di atasnya kemudian maka dibubuh minyak dan dinamakan pada masa sekarang ini yaitu ini oleh orang Makkah akan apa tuh bacanya? Patah. Kada beberis. Iyalah. Nah. Gitu ya tadi. Nah, lalu mun dicampur lawan waluh Nabi ketujuh benar. Nabi ketujuh makan waluh tadi itu. Wa kana yuhibbul qar'a wallahu a'lam bissawab. Cukup sudah. Kau aja sabila-bilahnya ya Allah. Wallahu a'lam bissawab. Sambungannya minggu kena insyaallah. Mudah-mudahan ada barakat, ada manfaat. Mudah-mudahan ilmu kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Allahumma anfa'na ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana anfa'na ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.